Jadi, ceritanya ini pengalaman kawan saya. Kita panggil saja dia Rian. Dia tinggal di bandar. Kerjaannya agak padat. Jadi, sebenarnya jarang pulang ke kampung. Tapi malam itu, entah kenapa, dia rasa perlu balik. Katanya, cuma nak menjenguk neneknya di Desa Sukamaju, Jawa Barat, yang sudah lama tidak dia temui. Tiada sebarang firasat sebelum ini. Semuanya nampak biasa sahaja. Dia berangkat agak lewat, lebih kurang selepas Isyak. Jalan di bandar masih sibuk waktu itu. Lampu terang, bunyi kenderaan bersahutan. Tapi semakin jauh dia tinggalkan bandar, suasana mula berubah. Lampu jalan mula jarang. Rumah-rumah pun semakin sedikit. Hingga akhirnya, yang tinggal cuma jalan panjang yang membelah sawah di kiri dan kanan. Pada mulanya, tiada yang aneh. Motor Rian meluncur dengan stabil. Bunyi enjin halus seperti biasa. Dia sempat bersenandung perlahan untuk menghilangkan bosan. Udara malam terasa hangat, khas kawasan sawah. Kadang-kadang dia lalu rumah penduduk. Terlihat cahaya lampu redup dari dalam dan bunyi televisyen samar kedengaran dari jauh. Tapi lama-kelamaan, suasana jadi terlalu sunyi. Bukan sunyi biasa. Sunyi yang terasa kosong. Tiada bunyi jangkrik, tiada bunyi angin mengibas daun. Malah bunyi motornya sendiri terasa terlalu kuat di telinganya. Rian mula sedar ada yang berubah apabila dia merasakan sesuatu pada kulitnya. Angin. Tadi masih hangat, normal. Tapi sekarang, sejuk. Dan bukan sejuk biasa. Sejuk yang tiba-tiba muncul tanpa sebab, menembusi jaket nipis yang dipakai. Sejuk yang membuat bulu roma terus meremang. Rian refleks memperlahankan motor. Matanya bergerak ke kanan dan kiri, cuba mencari sesuatu yang mungkin menjadi penyebab. Sawah di kiri dan kanan jalan gelap. Tiada lampu, tiada orang. Hanya bayangan pokok padi yang diam, tidak bergerak langsung. Itu yang aneh. Tiada angin kelihatan, tetapi dia boleh merasakannya. Rian menghela nafas berlahan, cuba tetap tenang. Dia sedikit tunduk, fokus pada jalan di depannya. Mungkin cuma perasaan, gumamnya perlahan, cuba meyakinkan diri sendiri. Motor masih berjalan normal, tiada masalah. Jalan lurus panjang, sedikit berkabus di kejauhan. Semua nampak seperti perjalanan malam biasa. Tapi beberapa minit kemudian, dia menghidu sesuatu. Pada mulanya samar, seperti bau besi. Rian sedikit mengerut, kemudian refleks menarik nafas sekali lagi untuk memastikan. Bau itu masih ada. Dan kini lebih jelas. Anyir. Seperti bau darah. Dia segera angkat satu tangan dari stang, menutup hidung. Keningnya berkerut, terasa tidak selesa. Matanya kembali mengimbas kiri dan kanan. Tiada apa-apa. Tiada haiwan, tiada orang. Tiada sumber bau yang jelas. Jalan tetap kosong. Lampu motor cuma menerangi beberapa meter ke depan. Selebihnya gelap. Tapi bau itu tidak hilang. Malah semakin kuat. Seolah-olah sumbernya bukan dari jalan sekitar, tetapi dari sesuatu yang dekat dengannya. Rian mula rasa tidak selesa. Nafasnya sedikit laju. Dia menurunkan tangan, cuba mengabaikan bau itu, kemudian memulas sedikit minyak, ingin segera keluar dari jalan sunyi itu. Dan tepat saat dia ingin mempercepat motor, enjin tersendat. Sekali. Seperti kehabisan tenaga. Rian segera menatap panel hadapan. Minyak masih ada. Tiada indikator pelik. Dia cuba stabilkan minyak. Tetapi belum sempat dia bertindak. Enjin mati. Seketika. Tanpa bunyi amaran. Tanpa tanda sebelumnya. Motor itu berhenti begitu sahaja di tengah jalan. Lampu masih menyala. Tapi suasana sekeliling tiba-tiba terasa lebih gelap. Rian diam. Tangannya masih memegang stang. Matanya menatap lurus ke depan. Dan untuk pertama kali malam itu, dia benar-benar merasa dia tidak keseorangan. Motor Rian berhenti begitu sahaja di tengah jalan. Tiada tanda-tanda sebelumnya, tiada bunyi pelik dari enjin, semuanya normal. Sampai tiba-tiba mati seolah-olah diputus paksa. Lampu motor masih menyala, menerangi jalan di depannya yang kosong. Cahaya itu membentuk garis lurus di atas jalan, kemudian hilang di telan gelap.
Di luar jangkauan lampu itu, semuanya seperti tiada. Rian masih duduk di atas motor beberapa saat, coba mencerna apa yang baru berlaku. Tangannya masih memegang stang, tapi perlahan-lahan mula terasa sejuk. Dia menarik nafas, kemudian menekan starter. Sekali. Tiada bunyi. Dia cuba lagi. 2 kali. Masih tiada respon. Malah bunyi kecil pun tidak kedengaran. Keningnya mula berkerut. Dia menekan lebih keras. 3 kali. Tetap sama. Sunyi. Jangan sekarang. Gumamnya perlahan. Suaranya hampir tidak kedengaran. Dia menelan ludah. Jantungnya mula berdegup lebih laju. Bukan kerana panik, tetapi kerana sesuatu yang tidak dapat dia jelaskan. Udara di sekelilingnya terasa berubah. Semakin sejuk. Bukan sejuk biasa, tetapi sejuk yang menempel pada kulit. Sejuk yang membuat nafasnya sedikit tersekat. Rian menoleh ke kanan dan kiri. Sawah masih gelap. Tiada pergerakan. Tiada bunyi. Yang membuatnya mula tidak selesa adalah keheningan itu sendiri. Tiada bunyi jangkrik. Tiada angin. Tiada bunyi apapun. Seolah-olah dunia di sekelilingnya berhenti. Akhirnya, Rian turun dari motor. Kasutnya menyentuh jalan dengan perlahan, tetapi bunyi itu kedengaran lebih kuat daripada sepatutnya di telinganya. Dia berdiri di sebelah motor, coba berfikir dengan tenang. Tangannya menyentuh bahagian enjin, sekadar memastikan ada tidak panas atau apa-apa yang pelik. Tetapi semuanya terasa normal. Tiada bau terbakar, tiada kabel longgar. Tiada tanda kerusakan. Dia bahkan sempat tergelak kecil, walaupun terdengar agak kaku. Aneh betul, katanya perlahan. Dia membongkok sedikit, pura-pura memeriksa bahagian bawah motor, walaupun sebenarnya hanya ingin menenangkan diri. Tetapi semakin dia diam di situ, semakin terasa ada yang tidak kena. Dan tepat saat dia berdiri semula, dia terdengar sesuatu. Bunyi langkah kaki. Perlahan. Sangat perlahan. Dari arah belakang. Rian terus membeku. Tubuhnya kaku. Dia tidak segera menoleh. Langkah itu berhenti. Sunyi kembali. Rian perlahan menoleh ke belakang. Kosong. Jalan panjang tanpa siapa-siapa. Tiada cahaya lain selain dari lampu motornya. Tiada bayang yang bergerak. Dia menatap beberapa saat, coba memastikan. Tiada apa-apa. Dia menarik nafas dalam, coba mengawal diri sendiri. Mungkin suara sendiri. Gumamnya. Walaupun dia sendiri tidak pasti. Dia menelan ludah sekali lagi. Tekaknya terasa kering. Rian kembali ke motor. Tangannya sedikit gemetar semasa memegang stang. Dia coba starter lagi. Berharap kali ini enjin akan hidup. Sekali. Tiada respon. 2 kali. Masih sama. 3 kali. Tetap senyap. Dan saat itulah, tanpa bunyi, tanpa amaran, Rian merasakan sesuatu. Bukan sentuhan. Bukan bayang-bayang. Tetapi kehadiran. Seolah-olah ada seseorang berdiri tepat di belakangnya. Sangat dekat. Dia boleh merasakannya dari perubahan udara. Dari sejuk yang tiba-tiba lebih pekat. Dari tekanan aneh di belakangnya. Rian tidak bergerak. Tangannya masih di stang. Nafasnya tersekat. Dia tidak berani menoleh. Kerana entah kenapa. Dia rasa, jika dia menoleh sekarang, dia akan melihat sesuatu yang tidak sepatutnya ada di situ. Dan yang lebih menakutkan, sesuatu itu seolah-olah sedang memerhati Rian. Diam. Sangat dekat. Seolah-olah menunggu. Rian tidak terus menoleh. Dia cuma diam di tempat, seolah tubuhnya tiba-tiba kehilangan kawalan. Tangannya masih menggenggam setang motor, tapi jari-jarinya terasa kaku. Sejuk di belakangnya semakin jelas, seolah ada sesuatu yang berdiri sangat dekat, terlalu dekat. Nafasnya mula tidak teratur. Pendek, cepat, tidak sekata.
Dia coba menarik nafas panjang, tapi udara terasa berat. Seolah ada sesuatu menekan dadanya dari depan dan belakang sekaligus. Dan perlahan-lahan, dia merasakan sesuatu di telinganya. Bukan bunyi, lebih seperti hembusan. Sangat perlahan, tetapi jelas, sejuk, dan sangat dekat. Rian terus menoleh ke belakang dengan pantas. Gerakannya refleks, tiba-tiba, hampir hilang keseimbangan. Tetapi, tiada sesiapa pun. Jalan tetap kosong, gelap, sunyi. Lampu motor masih menyala, memantulkan cahaya ke atas jalan yang sedikit lembab. Tiada bayang lain selain bayangnya sendiri. Rian menatap beberapa saat lebih lama kali ini. Matanya menyapu sisi kanan dan kiri jalan. Malah dia melangkah setengah langkah ke belakang, memastikan tiada sesuatu yang bersembunyi di balik gelap. Tetap tiada. Tetapi, bau itu, bau anir yang tadi pernah dia hidu, kini jauh lebih kuat, menusuk hidung. Seperti bau darah segar yang dibiarkan terbuka di udara sejuk. Rian refleks menutup hidung semula. Wajahnya sedikit meringis. Perutnya mula rasa tidak selesa. Yang membuatnya lebih gelisah. Bau itu tidak datang dari satu arah sahaja. Seolah-olah mengelilinginya. Seperti sumbernya sangat dekat. Sangat dekat. Rian mundur satu langkah. Kasutnya bergeser dengan jalan, menimbulkan bunyi kasar yang terasa terlalu nyaring di tengah keheningan itu. Tangannya gemetar. Dia menelan ludah, tapi tekaknya terasa kering. Dan saat itulah, tanpa sengaja, dari sudut matanya, dia melihat sesuatu di hadapan jalan. Awalnya samar, seperti ada perubahan warna di udara. Rian perlahan-lahan mengalihkan pandangan ke arah itu. Kabut, tipis, mula turun. Padahal sebelum ini tiada. Jalan itu tadi jelas, nampak jauh ke depan. Tetapi kini, perlahan-lahan tertutup lapisan putih yang muncul entah dari mana. Rian mengerutkan kening. Ini, dari mana? Gumamnya hampir tanpa suara. Kabut itu tidak bergerak seperti biasa. Tidak diterbangkan angin. Tidak merebak secara semula jadi. Lebih seperti muncul dan menetap. Di tengah jalan, tepat di laluan yang harus dia lalui. Rian menatap lebih fokus. Matanya cuba menembusi kabut nipis itu. Dan di situ dia melihatnya. Sebuah bayangan. Berdiri, diam, tidak bergerak. Jantung Rian terus berdegup lebih kencang. Dia menyipitkan mata, cuba memastikan apa yang dilihatnya. Orang, fikirnya. Bentuknya memang seperti manusia. Berdiri tegak di tengah jalan, menghadap ke arahnya, walaupun bahagian wajahnya masih kabur kerana kabut. Tetapi, semakin dia menatap, semakin terasa ada yang tidak kena. Posturnya terlalu kaku. Tiada pergerakan langsung. Tiada perubahan posisi. Seperti patung. Dan yang paling pelik, tingginya. Sosok itu nampak lebih tinggi daripada manusia biasa. Tidak wajar. Terlalu menjulang. Proporsinya terasa salah. Rian tanpa sedar menahan nafas. Tangannya masih gemetar di sisi tubuhnya. Dia ingin berfikir rasional. Mungkin cuma orang yang berdiri diam. Mungkin petani. Mungkin penduduk kampung. Tetapi, tiada sesiapa pun yang berdiri diam di tengah jalan gelap seperti itu. Apatah lagi, tanpa bergerak sedikit pun. Dan saat Rian masih cuba meyakinkan dirinya sendiri, kabut itu sedikit bergerak. Tipis, hampir tidak kelihatan. Tetapi cukup untuk membuat bayangan itu nampak sedikit lebih jelas. Dan saat itulah, Rian merasakan sesuatu yang lain. Bukan dari depan, tetapi dari belakangnya semula. Sejuk itu kembali, lebih dekat, lebih berat. Seolah-olah, apapun yang berdiri di belakangnya tadi, belum pergi. Dan kini, Rian berada di antara dua perkara yang dia tidak fahami. Yang satu di depan, yang satu lagi, tepat di belakangnya. Dan untuk pertama kali malam itu, dia benar-benar tidak tahu harus melihat kemana. Rian memberanikan diri menatap lurus ke hadapan. Tangannya masih bergetar, tetapi kali ini dia memaksa dirinya untuk fokus. Kalau dia terus mengelak, dia tidak akan pernah tahu apa yang sebenarnya berdiri di sana. Kabus di depan semakin tebal, perlahan menelan jarak pandang, membuat suasana terasa sempit dan tertutup. Lampu motor di belakangnya menjadi satu-satunya sumber cahaya.
Sinar itu menembusi kabus dengan susah payah, membentuk bayangan samar yang justru membuat sosok di depan kelihatan semakin tidak jelas dan semakin aneh. Sosok itu masih berdiri. Diam, tidak bergerak sama sekali. Tiada perubahan posisi sejak pertama kali dia melihatnya. Rian menelan air liur, tekaknya terasa kering, seperti sudah lama tidak minum. Dia coba membuka suara, walaupun hatinya sendiri ragu. "Pak?" panggilnya perlahan. Suaranya kedengaran kecil, seolah-olah ditelan kabus sebelum sempat menjauh. Tiada jawaban. Tiada reaksi. Sosok itu tetap diam. Rian menunggu beberapa saat, berharap mungkin orang itu akan bergerak, atau sekurang-kurangnya menjawab. Tapi tiada apa-apa, hanya keheningan yang semakin terasa berat. Udara di sekelilingnya semakin sejuk. Bahkan sekarang, nafasnya mulai kelihatan samar di udara. Rian menarik nafas dalam, lalu mengumpul sedikit keberanian yang tinggal. Dia berpikir, mungkin itu benar-benar orang, mungkin orang itu memerlukan bantuan, atau mungkin cuma seseorang yang berdiri tanpa tujuan jelas. Dengan langkah perlahan, dia mulai mendekat. 1 langkah, bunyi geseran sandal dengan aspal kedengaran jelas. 2 langkah, jantungnya berdegup semakin laju. 3 langkah, kabus mulai menyentuh wajahnya. Sejuk, lembab, dan ketika jarak di antara mereka mulai cukup dekat, cukup untuk melihat lebih jelas, Rian akhirnya sadar sesuatu. Sosok itu menghadap ke arahnya. Sejak tadi, diam, seolah sudah menunggunya mendekat. Rian berhenti. Tubuhnya kaku lagi. Matanya menatap ke arah wajah sosok itu. Atau sekurang-kurangnya, tempat di mana sepatutnya ada wajah. Dan disitulah, dia melihatnya. Tiada apa-apa. Kosong. Gelap. Seperti lubang. Tiada mata. Tiada hidung. Tiada mulut. Hanya kehampaan yang langsung tidak memantulkan cahaya. Seolah-olah cahaya dari lampu motor pun tidak mampu menyentuh bagian itu. Rian segera mundur 1 langkah. Nafasnya tersekat. Jantungnya berdegup sangat kencang, sampai terasa sakit di dada. Dia ingin menjerit, tetapi suaranya tidak keluar. Kakinya terasa lemah, dan pikirannya mulai kacau. Itu apa? Pikirnya. Panik. Dia mundur lagi. Tangannya terangkat sedikit, seolah ingin melindungi diri, walaupun dia sendiri tidak tahu dari apa. Kabus di sekeliling sosok itu bergerak perlahan, seperti mengikuti bentuk tubuhnya. Membuatnya kelihatan semakin tinggi, semakin tidak normal. Dan tiba-tiba, sosok itu bergerak. Sangat perlahan. Hampir tidak kelihatan, tetapi cukup untuk membuat Rian sadar. Kepalanya miring, sedikit ke sisi. Seperti seseorang yang sedang memerhati sesuatu dengan penuh rasa ingin tahu. Gerakan itu tidak natural. Terlalu lambat. Terlalu halus. Tidak seperti gerakan manusia biasa. Rian membeku, matanya tidak dapat melepaskan pandangan dari sosok itu. Dan semakin lama dia menatap, semakin terasa bahwa sosok itu bukan hanya dia melihatnya, tetapi sedang mempelajarinya, memerhati setiap gerakannya, setiap nafasnya, setiap rasa takutnya. Udara di sekeliling Rian terasa semakin berat. Langkahnya tertahan, dan dalam diam yang mencekam itu, dia mulai menyadari satu perkara yang lebih menakutkan. Sosok itu tidak muncul di situ secara kebetulan, seolah-olah memang menunggunya. Rian ingin lari. Itu reaksi pertama yang muncul di kepalanya. Refleks, naluri. Dia mau menjauh sejauh mungkin dari apa sahaja yang ada di depannya itu. Tetapi anehnya, kakinya tidak mau bergerak. Bukan karena dia tidak coba. Malah dia sudah berusaha melangkah ke belakang sejak tadi. Tetapi setiap kali dia coba mengangkat kaki, rasanya terlalu berat. Seolah ada sesuatu yang menahan dari bawah. Bukan memegang, tetapi menekan. Seolah-olah tanah di bawahnya tidak membenarkannya pergi. Udara semakin sejuk. Sejuk yang tadi cuma terasa di kulit, kini mulai masuk ke dalam tubuh. Membuat otot-ototnya kaku, nafasnya pendek, dadanya terasa sesak. Rian coba menarik nafas panjang. Gagal. Udara terasa tipis. Dan di tengah kepanikan itu, suara itu kembali. Tepat di telinganya. Lebih jelas. Lebih dekat. Seolah-olah yang menghembuskan nafas itu berdiri tepat di sebelah kepalanya. Rian terus memejamkan mata. Refleks. Tubuhnya bergetar.
Tangannya mengepal tanpa sadar. Dia tidak mau melihat apa-apa. Tidak mau tahu apa yang ada di sekelilingnya. Dia cuma mau semua ini berhenti. Beberapa saat berlalu. Atau mungkin lebih lama. Dia tidak tahu. Waktu terasa aneh. Lalu dengan ragu, dia membuka matanya semula. Perlahan. Dan ketika pandangannya kembali fokus ke depan, jantungnya seolah berhenti seketika. Sosok itu sudah lebih dekat. Padahal tadi masih di tengah kabus, cukup jauh dari posisinya. Sekarang, hanya beberapa meter saja. Tiada bunyi langkah, tiada pergerakan yang dia lihat. Tiada tanda bahwa sosok itu berjalan. Tetapi tiba-tiba, sudah di situ. Rian mundur dengan pantas. Kali ini tubuhnya akhirnya bergerak, walaupun tidak stabil. Langkahnya kacau, dan punggungnya terus membentur motor. Bunyi kecil kedengaran saat tubuhnya mengenai bodi motor. Sentuhan itu membuatnya sedikit tersedar. Dia segera memutar badan, tangannya mencari stang. Harapannya satu, motor itu mesti hidup. Sekarang juga. Tangannya bergetar hebat saat menekan starter. Sekali. Tiada respon. 2 kali. Masih sama. Engine tetap diam. Tiada bunyi, tiada getaran. Seolah-olah motor itu benar-benar mati. Rian menelan air liur dengan susah payah. Tangannya mulai terasa lemah. Tetapi dia tidak berhenti. Dia menekan lagi. Dan lagi. Namun hasilnya tetap sama. Kosong. Hening. Dan ketika dia tanpa sengaja menoleh ke depan lagi, dia melihat sesuatu yang membuat tubuhnya membeku. Sosok itu sudah tepat di tengah jalan, menghadap terus ke arahnya. Jaraknya kini sangat dekat. Terlalu dekat. Kabus di sekelilingnya seolah bergerak mengikuti, membungkus tubuhnya, membuat batas antara bentuk dan udara jadi tidak jelas. Rian dapat melihat lebih jelas sekarang. Tubuhnya tinggi, tidak normal, lebih tinggi dari manusia biasa, dan posturnya tetap kaku. Tiada pergerakan kecil seperti manusia pada umumnya. Tiada tanda kehidupan. Hanya berdiri, diam, menghadapnya. Dan perlahan, sesuatu mulai berubah. Di bagian wajah yang tadi kosong, yang gelap seperti lubang itu, mulai muncul sesuatu. Samar, seperti bayangan. Pada mulanya tipis, hampir tidak kelihatan. Tetapi semakin lama, semakin jelas. 2 titik. Di tempat sepatutnya ada mata. Gelap. Lebih gelap dari sekelilingnya. Dan perlahan, titik itu terbuka. Seperti mata yang baru saja terjaga dari sesuatu yang sangat dalam. Rian tidak boleh bergerak. Tidak boleh bersuara. Tubuhnya terasa sejuk hingga ke tulang. Dan ketika mata itu sepenuhnya terbuka, dia merasakan sesuatu yang tidak dapat dijelaskan. Bukan sekedar dilihat, tetapi ditatap. Dalam. Terus ke dirinya. Seolah-olah, apapun itu, bukan hanya melihat tubuhnya, tetapi juga mengetahui bahwa dia ketakutan. Rian panik. Dia coba menyalakan motor sekuat tenaga. Tangannya hampir tidak dapat dikawal. Starter ditekan lagi. Dan lagi. Dan lagi. Sementara itu, sosok di depan mulai mendekat. Perlahan. Tidak berjalan. Seolah-olah meluncur. Kabus ikut bergerak bersamanya. Udara semakin berat. Sukar untuk bernafas. Dan tiba-tiba, Rian terdengar suara. Perlahan. Tetapi jelas. Memanggil namanya. Rian. Dia membeku. Itu bukan suara manusia biasa. Seraknya aneh. Seperti datang dari dalam tanah. Rian menutup telinga. Tetapi suara itu tetap terdengar. Lebih dekat. Lebih kuat. Rian. Dan ketika dia membuka mata, sosok itu sudah tepat di hadapannya. Sangat dekat. Dan untuk pertama kalinya, dia melihat sesuatu di wajah kosong itu. Sebuah senyuman. Yang tidak sepatutnya ada. Rian terasa seluruh tubuhnya kaku. Nafasnya tersekat. Jantung berdegup laju. Dia ingin menjerit. Tapi suara tidak keluar. Motor di depannya masih mati. Lampu hanya memantul samar dari kabus sekeliling. Dan sosok itu perlahan-lahan menggerakkan kepala ke sisi. Seolah-olah meneliti setiap ketakutan Rian. Setiap pergerakan. Setiap nafas. Udara sekeliling menjadi lebih pekat.
Seolah-olah kabus itu sendiri menahan Rian. Dia coba menekan starter sekali lagi. Dan motor itu hidup sendiri. Mesin meraung. Lampu menyala terang. Rian tidak pikir panjang. Dia terus menunggang dan menekan minyak sekuat tenaga. Dia tidak berani menoleh ke belakang. Tidak sekalipun. Sepanjang jalan dia terasa sesuatu masih mengikuti. Tetapi dia tidak mau tahu. Dia terus memecut sehingga sampai ke rumah neneknya. Sampai di sana, dia jatuh lemah ke lantai. Keesokan harinya, warga kampung memberitahu sesuatu yang membuatnya terdiam. Mereka berkata, jalan itu memang sering berlaku perkara aneh. Terutama jika kabus turun tiba-tiba. Kononnya, dulu seseorang meninggal di situ. Tidak jelas siapa. Tidak jelas bagaimana. Yang pasti, sering ada yang melihat sosok tanpa wajah. Berdiri di tengah jalan. Rian coba melupakan kejadian itu. Dan dia berjaya. Selama beberapa minggu. Sehinggalah suatu malam. Ketika dia sendirian di bilik. Motornya yang diparkir di luar. Tiba-tiba menyala sendiri. Dan dari tingkap, dia terlihat. Di dekat motornya, ada seseorang berdiri. Diam. Menghadap ke arahnya. Tanpa wajah. Seolah belum selesai. Tiba-tiba, di tengah ketegangan yang sudah tidak masuk akal itu, motor Rian menyala sendiri. Bukan karena dia menekan starter, bukan karena dia melakukan apa-apa. Enjin itu hidup begitu sahaja. Bunyi kasar enjin memecah keheningan yang sejak tadi terasa menekan. Lampu hadapan menyala lebih terang, seolah-olah baru saja dihidupkan dari keadaan mati total. Rian terpaku sekejap. Dia bahkan tidak bergerak segera. Seolah-olah otaknya tidak mampu memproses apa yang baru saja berlaku. Tetapi kemudian, nalurinya mengambil alih. Dia terus naik ke motor dengan gerakan terburu-buru. Hampir tergelincir. Tangannya masih bergetar, tetapi dia tidak peduli. Dia menekan minyak terus. Kuat. Motor melesat ke depan, menembusi kabus yang belum sepenuhnya hilang. Dia tidak berani menoleh ke belakang. Tidak sekalipun. Bahkan ketika dalam hatinya ada dorongan kuat untuk memastikan, sama ada sosok itu masih ada di sana atau tidak. Dia menahan diri. Matanya hanya fokus ke jalan di depan. Gelap. Sepi. Panjang. Tetapi kali ini terasa lebih menakutkan. Karena sepanjang dia melaju, ada satu perasaan yang tidak hilang. Perasaan bahwa dia tidak bersendirian. Bahwa sesuatu masih ada di belakangnya. Mengikuti. Tanpa bunyi. Tanpa bentuk yang jelas. Tetapi terasa. Sangat terasa. Rian menambah kelajuan. Angin malam menghentam wajahnya. Tetapi kesejukan yang dia rasakan bukan dari angin itu. Kesejukan itu masih sama seperti sebelumnya. Menempel. Masuk hingga ke dalam. Beberapa kali dia hampir hilang fokus karena rasa takut yang tidak berhenti. Tetapi dia terus melaju. Tidak peduli jalan berlubang. Tidak peduli keadaan sekeliling. Yang penting, menjauh. Menjauh sejauh mungkin dari tempat itu. Sehingga akhirnya, dia melihat lampu rumah. 1, 2, lalu beberapa lagi. Desa Sukamaju. Dia hampir tidak percaya apabila akhirnya sampai di sana. Motor melambat dengan sendiri. Tubuhnya terasa lemah. Setibanya di depan rumah neneknya, dia segera menghentikan motor dan turun dengan kaki yang tidak stabil. Pintu rumah terbuka setelah dia mengetuk dengan lemah. Dan saat itu juga, Rian jatuh lemah. Tidak pingsan, tetapi seperti semua tenaga dalam tubuhnya hilang begitu sahaja. Keesokan harinya, setelah dia sedikit lebih tenang, dia menceritakan semuanya.
Pada mulanya, orang-orang hanya diam. Tidak ada yang segera memberi respons. Sehinggalah salah seorang warga yang lebih tua menarik nafas panjang. Lalu dia berkata perlahan, "Jalan yang Rian lalui itu memang bukan jalan biasa." Katanya, sering berlaku perkara aneh di situ, terutama jika kabus turun secara tiba-tiba. Bukan kabus biasa, kabus yang datang tanpa angin, tanpa sebab. Penduduk sekitar sudah terbiasa mendengar cerita orang yang mengalami kejadian serupa. Motor mati secara tiba-tiba, bunyi aneh, perasaan diikuti, dan melihat sesuatu. Sosok yang berdiri di tengah jalan, diam, menghadap sesiapa sahaja yang lalu, tanpa wajah. Tidak siapa yang tahu pasti siapa atau apa itu. Tidak ada cerita jelas tentang asal-usulnya. Hanya katanya, dulu pernah ada seseorang yang meninggal di situ, di jalan itu, malam hari. Tetapi bagaimana kejadiannya, tidak siapa yang tahu. Dan sejak itu, perkara aneh mulai sering berlaku. Rian hanya diam mendengar. Dia tidak banyak bertanya, tidak banyak bercakap. Seolah-olah dia sudah tahu bahwa tidak semua perkara perlu dijelaskan. Beberapa hari kemudian, dia kembali ke bandar. Dan perlahan, dia coba melupakan kejadian itu. Dia sibuk dengan kerjanya, dengan aktiviti harian. Dan anehnya, dia berjaya. Selama beberapa minggu, semuanya terasa normal kembali. Tidak ada kejadian aneh, tidak mimpi buruk, tidak tanda apa-apa. Seolah-olah malam itu tidak pernah berlaku. Sehingga suatu malam, apabila dia sendirian di bilik, suasana biasa, lampu menyala, telepon di tangan, tidak apa yang pelik. Sehinggalah tiba-tiba, dia terdengar bunyi dari luar. Bunyi engine. Perlahan, tetapi jelas. Rian terus diam. Dia mengenali bunyi itu. Itu bunyi motornya. Dia berdiri perlahan. Langkahnya perlahan menuju tingkap. Tangannya sedikit bergetar saat membuka tirai. Dan apabila dia melihat keluar, jantungnya terus terasa kosong. Motornya menyala sendiri. Lampunya hidup. Engine menyala perlahan. Padahal tidak siapa di sana. Tidak ada yang menyentuhnya. Tidak yang mendekat. Tetapi itu bukan yang paling menakutkan. Karena di dekat motor itu, ada seseorang berdiri. Diam. Tidak bergerak. Menghadap terus ke arah tingkap biliknya. Ke arah Rian. Dan bahkan dari jarak itu, dia tahu. Dia sangat tahu, wajah itu tiada, kosong, gelap, seperti lubang. Rian tidak boleh bergerak, tidak boleh menutup tirai, tidak boleh berpaling. Dan sosok itu tetap berdiri di sana, seolah-olah menunggu, seolah-olah pertemuan mereka malam itu belum benar-benar selesai.